kebun ngitung kambing, Pak Dekle nanya, "Bul, beli kambing berapa duit, Bul?" Lah kebun nyaut, "Laki, Kle." Udah murah tuh pelek boleh. Iya. Lah kebun jadi beli pelek. Yang bayar yang buat lo le. Pak kebun juga beli kambing. Ngomongnya kagak jatuh tak. Pak kebun. Pak kebun. Yang kemarin ngomong Pak kebun sama Pak Dekle. Iya. Ya gimana sih? Pakai kempes segala lagi. Aduh. Aduh. Di mana yang ada tambal ban ya? Ah. Brengsek nih sepeda. Mana ke rumah masih jauh lagi. Aduh. Itu ada kelurahan. Kali-kali ada yang bisa nolongin ah. Ngomong-ngomong nih ya, kita sekarang bener-bener harus punya kegiatan yang mantap. Berolahraga itu penting. Makanya tadi gue suruh lari, maksudnya supaya badannya sehat. Berat badan. Tiada hari tanpa olahraga, Pak RT ini. Yang mana? Yang mana tahu? Tiada hari tanpa olahraga. Bersepeda tak, berapa, yang penting semangat kita punya. Ah, tuh. Gerak badan. Gerak badan berolahraga. Tiada hari tanpa olahraga. Kuat amat lu. Segitu kuatnya cuma nggak kedengeran di bawah. Maksudnya Nur mertua saya Pak RT berolahraga pakai sepeda. Olahraga. Iya, pakai sepeda. Siapa yang olahraga? Kita yang olahraga tetap. Tiap pagi. Tiap pagi berolahraga. Kita ngeliat. Kita berolahraga. Ngeliat di mana? Di tayangain. Ngomong lu sih nggak nyata lu. Begitu kuatnya nyata. Indo lu pengen negesin. Demi lah. Kapan budaknya nomor 2 dia? Dia pagi olahraga. Oh. Olahraga kita. Terus tadi kalau olahraga. Tahu dia. Iya, tadi salahin. Lu yang ada kedengar Nur. Sepeda. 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 Gue inget-inget kalau orang buta berdua kayak orang kampung gua. Siapa? Pak Kebul sama Pak Dekle. Ngapa? Pak Kebul tengkulak kambing orang udang air. Nah. Pak Dekle centeng pasar rebo. Terus? Pak Kebul budek, Pak Dekle budek. Oh, bagus itu. Dua-duanya budek. Terus? Pak Kebul pulang beli kambing. Heeh. Pak Dekle nanya, Heeh. "Bul, beli kambing berapa duit?" Laki, Kle. Itu paling ke bannya doang. Tahu kan? Bannya. Nah, sepeda banyak. Kagak danta ngomongnya, Bapak kagak danta. Tengkulak kambing, Pak Kebul tengkulak kambing orang udang air. Budek. Pak Dekle budek. Pak Kebul? Budek. Terus ketemu di jalanan. Ketemu di jalanan, Pak Dekle nuntun kambing, Pak Kebul nuntun kambing. Iya. Pak Kebul nuntun kambing, Pak Dekle nanya, "Bul, beli kambing berapa duit, Bul?" Lah Kebul nyaut, "Laki, Kle." Udah murah tuh pelek boleh. Iya. Lah kebun jadi beli pelek. Yang bayar yang buat lo le. Pak Kebul juga beli kambing. Ngomongnya kagak jatuh tak. Pak Kebul. Pak Kebul. Yang kemarin ngomong Pak Kebul sama Pak Dekle. Iya. Ngomong apa? Dekle nanya, Pak Dekle nanya. Pak Dekle nanya kambing. Nanya Kebul. Nanya kambing. Itu dia salah nggak disompong dia. Jadi udah pelajaran gue udah biarin. Lu lagi gue pikirin gue mereka. Kle, beli kambing kemana? Rumah. Bul, beli kambing kemana, Bul? Bul, Dekle. Hah? Dekle nanya, Dekle. Dia kan yang nonton siapa sih? Kebul. Yang nonton kambing? Kebul. Bul. Bul. Bul, bul. Bul, bul. Bul Apendi. Bul, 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 dari mana bul? Pulang beli kambing. Kata Pak Dekle nih, pulang beli kambing. Lagi nyautin kebul. Pendeknya nanya, pendeknya. Kok encok ngomong ya? Susah sih emang ya. Ya susah lu, dibuka lagi susah. Pak Dekle nanya Pak Kebul, bul, bul. Lu masih ngeladenin aja ini. Bul, bul, lu beli Pak Dekle berapa duit? Kalau pendeknya dibeli. Oh, iya, mata. Udah. Siapa? Ada apa? Pan, Ada apa? ada apa? Matanya pada ke depan semua. Ini siapa noh? Pak Kebul. Kebul. Kebul mata lu soek. Kayak cewek dong. Macan. Coba coba yang lain masuk dulu, masuk masuk ke dalam. Kita pengen kenalin. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Aduh, cakep banget. Kenalin. Ya, iya, nyampur aja. Lah iya salaman kagak boleh. Apa kabar, Neng? Baik. Alhamdulillah. Pakai Ya, hilang tangan. ini siapa sih? Mana? RT. Oh, Pak RT. Duduk, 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 duduk. Ya, hilang. Kayak di pasar berebut. Neng, Bapak giginya cakep ya. Kayak itu ban radial saya. Hai, lu. Bapak-bapak saya mau tanya, yang ada tambal ban di mana sih? Emang? Oh, saya tahu, saya tahu. Ya, Tahu, hilang. biar Ngomongnya sama gua ngomongnya. Gua nganter nih. Emang kenapa, Dek? Kempes bannya. Sepedanya di mana? Sepedanya sono. Ini siapa sih namanya? Oh iya, kenalin lagi deh. Bella. Oh, Deklek. Bella Dekle. Bella. Deklek kaset yang baru. Bella. Nah. Bella, Bella, Deklek. Lu. Ah, ada yang perlu saya bantu Bella? Mau tambal ban. Heeh. Tambal ban. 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 Nu kempes. Yeah. Iya, makanya ditambal yuk. Rada budak ya? Bukan kayak gitu emang. Oh, nggak denger. Oh, lubang kuping nggak ada, lubang kuping nggak ada. Oh, lubangnya di sini pindah. Yang ngempes depan belakang. Depan belakang. Dua-duanya. Bawa bengkel mama. Ah, siapa aja deh yang mau nganter? Saya RT. Nah, nih kantor kelurahan kosong gue pakai. Iya gimana sih nanti ada yang ngangkat Pak RT, nih. ini lagi nyatet ini Pak RT. Nih. Lo pengantar. Saya kira mendingan saya aja dah, saya kan nggak sibuk. Tuh, tuh apa tuh? Ayo, ayo, ayo. Yuk. Loh, ininya nggak diangkut. Ah, ini biar tenang aja. Ada Udah anak. usang. Ada anak-anak. Bella, ya. Ya, ya, tuntun. Dah. Ya. Asal ada yang matang aja dia bawa sebagai mentah kita. Aduh. Hebat juga tuh ya. Itu dia punya muka kayak agar-agar boleh nyitak ya. Kenal banget sama perempuan. Kira-kira jam berapa dia pulang tuh? Lin? Ya, pokoknya. Sepeda dia mana? Sepedanya? Lah, Sepedanya. di luar. Lah orang ini tuntun sepeda ditinggal. Ampre istri nggak pugu Pak RT ya? Kurang banget nih. Nah ini kantor nanti kalau ada yang minta. Duh, Gue dong. Lu tunggu di sini ya. Lu? Gue mau bentar, mau lihat dulu bentar. Lah ini kok kemana sih? Rumahnya di mana sih? Hah? Belum punya bini. Rumahnya, bukan bini. Ini bengkel dan saya dandan motor saya gini dulu. Ya, bengkelnya tuh. Hah? Gimana dong? Maaf, bengkel tutup. Lah, motor kemana lagi? Ya, sedangkan saya mesti latihan terus nih. Gimana dong, Tutupnya Pak RT? tidur kali. Mat! Mamat! Ya, Mat! kok nggak ada orangnya? Hah? Aduh, saya mesti latihan terus. Nanti Mat! dicoret dari tim. Beres. Mat! Mamat! Ada orang. Mat! Hei, Mat! Halo. Itu dia orangnya. Mat! Minta tolongin dong, tuh. Di rumah-rumah punya. Itunya, bannya Oh. kempes. Tuh, lihat tuh. Kita tambalin dong, tuh, bannya kempes tuh. tuh. Ban gua kempes. Kempes. PRT, Lama-lama. PRT bisa baca nggak tuh? Maaf, bengkel tutup. Iya, tapi tolongin. Sekali ini aja. Sorry ya, Mamat mau piknik ke depan. Duh, bayangin. Ya lah, Bu, lu bukan model segala begini-begini Udah deh. nih. Entar, Ya, gini nih. Mendingan tambalin dulu, ntar baru piknik. Ntar tak kasih Sorry deh, Pak RT deh. Tambel. Nah, lu marah dia. Ah, Pak RT. Maaf ya. Tuh kan, mau Telat tuh jalan. nanti orang-orang pada pada ngumpul di sana. Berarti Ah, gimana dong? tolongin dulu nih, tambel ban nih, kalau ini Mama. Oh.